Le joujou de porc. Je veux donner l'idée d'un divertissement innocent. Il y a si peu d'amusement qui ne soit pas coupable. Quand vous sortirez le matin avec l'intention décidée de flâner sur les grandes routes, remplissez vos poches de petites inventions à un seul, tel que le polichinelle plat mûr par un seul fil, les forgerons qui battent l'enclume, le cavalier et son cheval dans la queue est un sifflet. Et le long des cabarets, au pied des arbres, faites en hommage aux enfants inconnus et pauvres que vous rencontrerez. Vous verrez leurs yeux s'agrandir démesurément. D'abord, ils n'oseront pas prendre, ils douteront de leur bonheur. Plus leurs mains agripperont vivement le cadeau et ils s'enfuiront comme font les chats qui vont manger loin de vous le morceau que vous leur avez donné. Ayant appris et se défier de l'homme. Sur une route derrière la grille d'un vaste jardin, au bout duquel apparaissait la blancheur d'un joli château, frappé par le soleil, se tenait un enfant beau et frais, habillé de ses vêtements de campagne, si plein de coquetterie. Le luxe, l'insouciance et le spectacle habituel de la richesse rendent ces enfants-là si jolis qu'on les croirait faits d'une autre patte que les enfants de la médiocrité ou de la pauvreté. À côté de lui, glissait sur l'herbe un joujou splendide, aussi frais que son maître, verni d'or et vêtu d'une robe purpre et couverte de plumettes et des verroteries. Mais l'enfant ne occupait pas de son joujou préféré, et voici ce qu'il regardait. De l'autre côté de la grille, sur la route entre les chardons et les orties, il y avait une autre enfant sale, chétif, folgineux, et de ces marmots pariaient dans un œil impartiel découvrirait la beauté si, comme l'œil de connaisseur des veines, une peinture idylle sous un vernis de carrossier. Il le nettoyait de la répugnante patine de la misère. À travers ces bureaux symboliques séparant deux mondes, la grande route et le château, l'enfant pauvre montrait à l'enfant riche son propre joujou, qui celui-ci examinait avidement comme un objet rare et inconnu. Or, ce joujou que le petit Souillon agaçait, agitait et secouait dans une boîte grillée, c'était un rare vivant. Les parents, par économie sans doute, avaient tiré le joujou de la vie elle-même. Et les deux enfants s'y riant l'un à l'autre fraternellement, avec des dents d'une égale blancheur.